Babalık davaları, soy bağının kurulması yani. Evet. Dolayısıyla şu evlilik dışı, değil mi? Doğan çocuklar var, yok mu Evet, toplumda? evet, doğru. Hep söylüyorum, çok zengin de olmaya gerek yok böyle bir şey yaşamak için, öyle denilir ya. Tabii. Toplum içerisinde her kesimden insanın başına gelebilecek olaylardan biri. Sorumla başlayayım. Evlilik dışı doğan çocukların velayeti, soyadı, baba bakımından mirasçılık durumları ne oluyor? Hiç mühim değil hocam. Evet. Buradan başlayalım. Zaten her iş hukuk içinde yürüyorsa bir sıkıntı yok. İçindeki sıkıntı sadece duygusal olur. Nedir? Evet. Manevi tatmin ya da tatminsizlikti. Peki hukukun öngördüğü şartların dışında yürüyorsa ne oluyor? Yani bugün Türkiye'de hala isimlerini sayalım. Hayat arkadaşı, flört, sevgili, ondan sonra başka isimler. Başka isimler de var. Söyleyemiyoruz tabii ki. Başka isimler Allah alt- esirgesin. Sinirden gülüyorum bu arada. birçok isim adı altında insanların isme uydurduğu resmi şeyler var. Nedir bu resmi şeyler? Siz ismi uydursanız da çocuk gerçek. Evet. Şimdi bu çocuk da o ismin altında Güzel yaşarken oldu ama değil mi? İsmi uydursanız da çocuk gerçek diyor. Doğru. öyle ya şimdi. Çocuğa bir isim takıyor musunuz? Takamıyorsunuz. Takamıyoruz. Çocuk sizin çocuğunuz. Efendim hayat arkadaşından olma çocuğum diyecek halin yok. Çocuk işte yani. yarabbim. Böyle olunca o çocuk da kendini tanıtırken anne ve baba diye tanıtıyor. Evet. Sizler için. Ya bu bir gerçek. Biraz önce konuştuğumuz uyuşturucu gerçeği gibi. Kullanmasan da toplumda kullanan var. Ve senin o kadar imtina ile büyüttüğün çocuğunu o kullanan gelip mahvediyor. Problem burada yani. Yani bir bardak suyun içine atılmış 1 gram pislik gibi düşünelim ya da 1 gram mürekkep İçilebilir gibi. mi? Bu su 100 kere de yıkasan içmiyorsun işte yani. Bu kadar niye? Niye? Samimiyetini yitirdi bu iş. Saflığını yitirdi. Böyle olunca şimdi bu vaziyetlerde resmi evliliklerden doğan çocukların soyadlarında bir sorun yok. Yok. Ferruh Can Bolat'la Bedrettin Can Bolat'ın tek çocuğu olarak Eyüp Sabri Can Bolat soyadıyla gidiyor. Bir problem yok. Peki babanın soyadını alıyor. Anne de zaten bugün artık her ne kadar evliliklerimiz artık İspanyol evlilikleri gibi olsa da 2 önden isim 2 de arkadan isimle yürümek. Ben yapmadım öyle bir şey. Çok böyle uzun hiç gerek yok dedim. Ne kadar da kolay oldu ama. Ama mahsuru var. İnanın. Çünkü böyle imzalık yerler değil mi Sabri? Ufacık yer açılmış diyor ki buraya adınızı yazın. Sığmıyor ki. Şey diyorum, Sınavlara sığmıyor. konuyu dağıtmak istemiyorum ama şimdi ALES sınavına şuna buna gireceğim, bilenler biliyor. Düşünsenize kendi adım, soyadım, eşimin soyadı, hiç uğraşamam ben o işlerle dedim. Benim böyle komplekslerim yok dedim ama tabii saygı duymak lazım, bu tercih meselesi. 3 ismi olup da 2 soyadı olduğumu zaten yaşadı yani artık. O bir sorun. Bitmez artık. Evet. Buyurun. Peki evlilik dışı ilişkiler diyelim. Bu ilişkilerde eşler resmi bir şekilde evli olmadıkları için nedir bu resmi evlilik? Biz dinleyenler için hani aile cüzdanını alınca böyle bir el sallıyor ya millete tapusu bende artık diyor. Ondan sonra da gelinlikteki o çiçeği şöyle bir arkaya fırlatıyor ya. Yani o da ayrı bir konu. Oradan işte o nüfus kayıthanesinde şimdi çocuk doğduğu andan itibaren doğuran anne olması sebebiyle zaten annesinin ismi yazılıyor. Evet. Baba hanesi ise annenin söylediği isim yazılıyor. Bak bu çok önemli. Baba hanesine. Yani anneye soruluyor bu Evet. çocuğun Babası kim? Ya trajediyi gör. Tamam baba vazifede. Bir yerde görevde diyelim. Peki gerçekte evlilik yoksa o zaman anneye soruyorlar kimden? Babasının adını anne söylüyor ve soyadı gene annenin soyadı oluyor çocuğun. Evlilik dışı çocuklarla ilgili konularda biz medyada meşhur bilmem ne bilmem nenin çocuğu olduğu iddiasıyla konserde ortaya fırladı. Tamam fırladı da mahkeme ne dedi? Sen ona bak. Çocuğun soyadı annenin soyadı oluyor. Şimdi bu önemli. Bir diğer konu. Nasıl zorlandınız ama kaldı, ben evet. şöyle izah edeyim. Sabri'cim araya girdim Buyurun. belki ama. Evet yani şaşırdım da. Netleştirelim. Konunun ayakları yere basın. Bir hanım gitti doğum evinde çocuğu doğurdu değil mi? Bizim kanun şöyle diyor. Diyor ki, çocuğu doğuran anasıdır. Ona şüphe mi var? Anasının adını hemen yazıyorlar. Zaten kadın Başka doğurmuş. biri doğuramaz. Hakikaten kadın doğurmuş orada yatıyor perişan. Çocuk da yan tarafta o da yatıyor. Çocuğu doğuran onun anasıdır. Hemen yazdılar. Ana belli. Şimdi babaya gelince kadın diyor ki bu sefer babası kim? Ona soruyorlar şimdi. Ahmet, Mehmet diye söyledi. Onu aynen yazıyorlar. Ama kadın nüfus kaydında evli görünüyorsa sorun yok. Ama görünmüyorsa o Ahmet olarak yazılıyor onu dediği için. Ama annenin soyadıyla yazılıyor. Annenin soyadıyla yazılıyor. Sorunu. Siz buyurun Sonra devam. ne oluyor? İşler karışık. Şimdi anlaşıldı biraz netleşti. Evet anlaşıldı. İşi biraz daha karıştıralım. Eyvah. Ana belli. Baba işi biraz hemen Evliliklerin resmi kayıtlara bak. %96'sı dedik ki yayınlarımızda şiddetli geçimsizlikten. Bu %96'nın bana göre %30'u benim kendi istatistiğim. Evlilik içi sadakat yükümlülüğünün ihlali durumu. Aynen Doğru. radara yakalanan
araç gibi düşünelim. Şimdi bu durumlarda bazen araç ne Diyoruz yazık ona, ki ağlanacak bir hal. kaza da yapıyor. Bu kaza sonucu bir Çocuk. başka çocuk meydana geldiği zaman peki ne oldu? Şimdi bazı davalarda kadın evliyken çocuk dışarıdan. Erkek evliyken de çocuk dışarıdan. Evli erkekle yaşayan kadınlar yok mu? Var. Peki evli kadınla ilişki gösteren erkek yok mu? O da var. Var. Sonucunda çocuk olmuyor mu? Oluyor. Şimdi düşünün, kadın evli, çocuğu dışarıdan bir babadan. Zaten boşanma ayrı bir konu. Hani onun Orada bir zaten olacak ihanetle alakalı. orada bir ihalenin bir bedeli olur mahkeme kararıyla. Ama sonuç, şimdi bu çocuğun bir menfaatini koruyacağız. Çocuk istemedi ki böyle nezih bir ailede doğayım. Öyle ya. Şimdi öyle olunca burada bu gibi durumlarda velayet de ortaya çıkıyor. Sıkıntı çünkü. Bunu tek başa anne kullanıyor. Neden? Çocuğu meydana getiren anne. Bu gibi durumlarda da annenin mirasçısı oluyor çocuk. Babanın mirasçısı olamıyor. Bakın bu çok acı bir şey yani. Bazen çocuğu, şimdi anlatacağız, babasını bulmak gerekiyor. Yani şimdi hani kanalımızın özelliği gereği bu çok genel ve yaygınmış gibi durmasa bile hakikaten var bu tip örnekler. Hele toplumun kullandığı uyuşturucu ve türevleri sonucu bazen babanın kimden olduğunu bulmakta sıkıntı çıkıyor. Yani bu da bir problem. DNA'yı anlatacağız. DNA'da %99.9 oranıyla bu tespit Niye edilir hiç diye. DNA'da %100 çıkmaz? Hayatta %100 olan Hiçbir şey tek yok, şey değil mi? ölümdür de o Bunu yüzden duymak bence. istedim aslında. Yani ben ölüm dışında hiçbir şeyin %100'lüğüne inanmam. Bir şey doğru. Ama ona bir cümle ilave edeyim. Bu %100 bunun babası değildir diyebiliyorlar. Onun cevabı da bu. Bir cevap da buradan geldi. Ay bu da çok fena. Siz %100 bunun affedersiniz, babası çok değildir diyor ama %100 bu bunun babası diyemiyor. Tabii. Bilimlerde ama şu bilimciler şimdi babası değildir diye kesin söyleyince sağlamcısınız ya siz şimdi. Diyor ki bunun babası değildir diyor. O kolay. Babasını bulmak %99 deyince tamam baba bu diyorlar, babaya hemen veriyorlar. Böyle olay bu.